Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan. Mari sibenaken perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda. Radu ras kita rende muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 197. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu, Tuhan, i bas kegeluhen si enggo isikapkenNdu man kami. ItatangtatangNdu kami i bas kerina kecibal kegeluhen kami. Ngataken bujur kami i bas kesempaten si berekenNdu man kami ras anggota jabu kami, guna ngurati kataNdu i bas berngi enda. Tuhan, ngerana Kam man kami kerina. Kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Palas renungen perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda ibuat i bas kitab Titus 2 ayat 11 seh 15. Bagenda katana, "Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. Lias ateNa e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ate Dibata ras sura-sura doni, gelah nggeluh kita ngkuasai dirinta, bujur dingen sisembah Dibata alu kegeluhenta i doni enda." Genduari kita paksana nimai wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen sinalsal Dibatanta si Mbelin ras si Ngkelini kita, Yesus Kristus. Enggo iendeskenNa diriNa guna kita, lako nebusi kita i bas kerina si jahat nari, jenari ibahanNa kita jadi sikerajangenNa, jadi bangsa si bersih, si mesikel erbahan mehuli. Ajarkenlah si enda kerina, janah pakailah kerina kuasandu i bas kam ngajuk dingen mandang kalak. Ola pelepas kalak mapas man bandu. Tema perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, lias ate Tuhan si ngajari. Perpulungen ni Tuhan, rusur siakui makana kita hidup oleh anugerah dan hidup di dalam anugerah, ntah pe lias ate Dibata. I bas kitab Titus 2 ayat 11, nina Paulus man Titus, anak rohanina, Sebab enggo ipetangkas Dibata lias ateNa guna keselamaten kerina manusia. I bas paksa enda, Paulus ncidahken uga lias ate Dibata e ipetangkas man kerina manusia. Kai kin si nimaksudken lias ate Dibata? Ntah pe perkuah ate Dibata? Ntahna pe anugerah, grace, kai kin ertina enda? Lias ate Dibata tangkas teridah i bas Yesus Kristus. Yesus Kristus si enggo mate man banta manusia, erdandanken dosa-dosanta. Manusia labo ngasup nelamatken dirina arah perbahanenna. Bicara manusia berusaha nggeluh mehuli, sempurna, gelah banci ndatken keselamaten. Labo lit manusia ngasup nggeluh sempurna. E makana labo banci keselamaten e sidatken alu upayanta. Manusia si nggeluh i bas dosa, banci iandingken bagi sekalak jelma si gedap i bas lau, la ia ngasup nampati dirina sendiri, dingen la lit penampat si deban si ngasup nampati ia. E maka i bas lau ah ndai, tuhu-tuhu ia gedah-gedah, membutuhkan pertolongan. Bage me kira-kira gambaren kegeluhen manusia si lit i bas dosa. Kita la ngasup membebasken dirinta sendiri i bas tabanen dosa nari. E maka Dibata ncidahken lias ateNa i bas Yesus Kristus, si enggo nggit mate guna nebusi dosa-dosanta. Jadi adina ngerana kerna lias ate, anugerah, banci ikataken makana kita manusia si arusna kin iukum perbahan dosanta, tapi kita ibenarken erdandanken perkuah ate Dibata. Kita manusia si la kin metunggung ndatken keselamaten, tapi ipetunggung Dibata arah Yesus Kristus gelah banci kita selamat. Keselamaten si ibereken Dibata man banta gratis. La perlu igalari. La lit kurban-kurban si ngasup nggalari utang dosa si enggo itebus Yesus Kristus. Alu bage perpulungen ni Tuhan, bagi kai si ikataken Paulus man Titus, enggo ipetangkas Dibata lias ateNa man kerina manusia. Ras selanjutna perpulungen ni Tuhan cukup menarik i bas renungenta enda. Kristus tidak hanya memerdekakan kita dari dosa masa lalu kita, tetapi anugerah ntah pe lias ate Dibata e ngajari kita nadingken kegeluhen si la ngena ateNa. Ertina, Kristus tidak hanya memerdekakan kita dari dosa masa lalu, tapi Kristus arah lias ateNa memampukan kita guna ndalani kegeluhen si sempurna i bas tengah-tengah doni enda. Jadi bukan hanya berbicara tentang bagaimana karya keselamatan si ibereken Yesus i bas dosa-dosanta masa lalu, tapi kita pe ibereken lias ate, ras lias ate e ngajari kita nggeluh i bas masa genduari, bage pe seh ku bas kerehen Tuhan si pedua kaliken. Jadi cukup itekanken Paulus maka lias atena e ngajari kita nadingken kegeluhen-kegeluhen si la ngena ate Dibata. Jadi perpulungen ni Tuhan, lias ate Dibata e ngajari kita gelahna selaku kalak Kristen, kita nggeluh badia. Kita nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Kita nggeluh ngkuasai dirinta, bujur dingen tetap kita ersembah man Dibata. Jadi cukup menarik, maka lias ate Dibata tidak hanya memerdekakan kita dari hukuman dosa, tetapi juga mengajar kita hidup pada masa sekarang sampai kedatangan Tuhan yang kedua kalinya, dan kita hidup tidak lagi mengikuti keinginan-keinginan dunia, tidak lagi mengikuti kejahatan-kejahatan si lit i bas doni enda, tapi kita banci nggeluh bujur dingen erdalan i bas dalan si ngena ate Tuhan. Jadi, banci siidah dua sisi lias ate Dibata si icidahken man banta. Kai si ikataken Paulus enda perlu iajarken man perpulungen i Pulau Kreta. Engkai? Adina sineh i bas Titus 1 ayat 12, maka teridah kal uga kegeluhen perpulungen ntah pe kalak Kristen si lit i bas Pulau Kreta enda. Aminna pe enggo ia jadi Kristen, ia nggeluh perguap, erbual. Aminna pe enggo ia nggeluh selaku kalak Kristen, lit denga biak-biak kerangapen, perkisan, hidup nyaman, mengesampingken keadilan. Jadi enda kegeluhen perpulungen si lit i bas Pulau Kreta. E makana Paulus ngataken, terangken lias ate Dibata e, gelah ulanai ia nggeluh i bas kegeluhen si ndekah perguap. Idahndu perguap ningen e repot kap e. La siangka, ue nina lang. Nggit menyebarkan fitnah. Kalak perguap akan menciptakan kekacauan i bas tengah-tengah doni enda. E maka Paulus ngataken man Titus, ajarken uga kin nggeluh i teruh lias ate Dibata. Kalak si nggeluh i bas teruh lias ate Dibata, orientasina la hanya terjeng doni enda, tapi ngasup ia ngidah ku bas wari kemalemen ate si iarapken kita, e me kerehen si nalsal Dibata, kerehen Yesus Kristus si pedua kaliken. Jadi labo hanya terjeng penebusen dosa, tapi lias ate Dibata e mbabai kita nggeluh alu bujur benar seh ku bas kerehen Tuhan si pedua kaliken, seh maka kita tetap metunggung jadi anak-anak Dibata. Kita tetap metunggung jadi anak-anak Dibata i doni enda, janah kita pe bengket ku bas kegeluhen si rasa lalap jadi anak-anak Dibata. E maka i bas ayat 15 ndai, ajarkenlah si enda kerina. Bahkan Paulus ngataken man Titus, i bas pengajaren e ola melasang. I bas pengajaren enda harus megegeh. Pake kerina kuasa si lit i bas kam guna ngajar perpulungen enda, gelah ngasup ia ngidah uga kin arusna kalak si nggeluh i teruh lias ate Dibata. Pake kerina kuasandu. Kuasa i jenda labo hanya otoritas, tetapi juga kemampuan, kengasupen, percaya diri, wibawa. Pake enda kerina guna ngajari perpulungen e. Walau pe bagi sita sendiri perpulungen ni Tuhan, makana Titus termasuk enda sekalak pelayan si masih muda, relatif muda. Tapi i bas mengajar, perlu Titus memakai kerina wibawa, otoritasna selaku pelayan. Sebab tanpa wibawa, otoritas, kuasa selaku pelayan, kegeluhen ngawan perpulungen akan lemah di dalam pengajaran. Jadi, aminna pe nguda denga, labo berarti Titus la berwibawa, tapi otoritas pengajar e enggo lit ibereken Dibata man bana. E maka selaku pengajar, Titus idilo guna ngajari. I bas mengajar enda lit dua sisi. Si pertama icidahken maka i bas mengajar e lit biak mengajuk. Ngajuk enda ngiah-ngiahken, mbere penyadaren, mendampingi tupung perpulungen e lemah. E makana i bas mengajar e sekalak pengajar memang berusaha kal ia mbabai perpulungen e, ngajuk perpulungen e gelah tetap erdalan i bas teruh lias ate Dibata, ncidahken biak-biak kegeluhen si badia. E maka sisi si peduaken i bas ngajar e me mandang. Ia mandang kerna kesalahen kalak si deban. Jadi, dimensi pengajaren enda ndai ngajuk ras mandang. E maka, enda pe perlu siidah perpulungen ni Tuhan, tupung gereja dalam arti serayan Tuhan, pengurus-pengurus gereja mandang kita. E berarti ia sangana ngajar kita. Mandang kesalahenna. Gelahna ia rubah i bas kesalahenna nari. I bas mandang enda labo lit sura-sura meneken, tapi gelah kalak si ipandang e isadarina dirina, isadarina kesalahenna, janah berubah ia. Jadi enda dimensi penting i bas ngajari e me ngajuk gelah tetap perpulungen e nggeluh badia, nggeluh seturut kehendak Tuhan, bage pe mandang ia i bas kesalahenna nari. Perpulungen ni Tuhan, bagi temanta ndai lias ate Dibata si ngajari gereja di dalam pertumbuhannya tidak pernah terlepas dari pengajaran. Mulai kin Yesus erdahin kidekah 33 tahun i doni enda, Ia terus mengajar. Bage pe kenca Yesus nangkih ku surga, enggo ikaderna murid-muridNa guna ngajar. E makana penandai ajar-ajar kerna Yesus Kristus, bage pe karya Yesus Kristus si enggo ipetangkasNa, enda iajarken rasul-rasul man perpulungen. Gereja pe terus mengajar. Seh makana dinasinen perkembangan gerejanta, mulai dari gereja mula-mula, gereja abad pertengahan, seh gereja masa modern enda, gereja terus melakukan pengajaren-pengajaren sebab kai? Memang kita membutuhkan pengajaren. I bas kai pe perlu nge kita erlajar. Nandai temanta perlu kita erlajar, nandai perpulungenta perlu kita erlajar, nandai anakta perlu kita erlajar. Apalagi untuk mengenal Tuhan, harus melala kita erlajar guna nandai Dibata. Gereja yang hidup adalah gereja yang terus-menerus belajar. E maka dinasinen pe i bas perkembangan sejarah gereja banci siidah melala dogma-dogma ataupun pengajaren-pengajaren lahir, bahkan banyak aliran-aliran ajaran-ajaran. E ertina maka gereja terus-menerus belajar. Enda pe jadi i bas tengah-tengah gerejanta GBKP. Gerejanta GBKP pe harus terus belajar untuk mengenal Allah lebih dalam, untuk memiliki spiritualitas keagamaan yang kuat. Kita belajar uga kin arusna kita nggeluh i teruh lias ate Dibata. E maka i bas si enda perpulungen ni Tuhan, gerejanta GBKP memiliki PPWG, Pusat Pembinaan Warga Gereja. PPWG enda hadir i tengah-tengah gerejanta untuk menggumuli pengajaran-pengajaran yang relevan di tengah-tengah GBKP. PPWG hadir guna mpetasak makanan-makanan rohani yang dikonsumsi oleh ngawan perpulungen GBKP sesuai dengan tingkat usia rohaninya. Alu bage, arah pengajaren si megegeh, ngawan perpulungen lanai ijolah-joleken erbage-bage pengajaren si lit i bas doni enda. Kita mengaku, memang kita diperhadapkan ke dunia yang sungguh-sungguh sekuler, yang menawarkan erbagai-bagai kecibal kegeluhen. PPWG hadir guna memasak makanan rohani yang bisa diberikan kepada jemaat, seh maka perpulungen e mendapatkan makanan rohani yang bergizi, alu bage ngasup ngalaken erbage-bage tantangen kegeluhen rohani. Jadi, kepentingen guna pembinaan enda labo hanya lit i bas tingkat sinode, tapi pe seh ku bas tengah-tengah runggun-runggunta. Terlebih-lebih bas paksa enda, pembinaan-pembinaan si relevan, si banci sicidahken i tengah-tengah pandemi enda. E maka perpulungen ni Tuhan, marilah kita terus erlajar uga kin nggeluh i teruh perkuah ate Dibata, gelah kita metunggung ngaloken keselamaten si tuhu-tuhu, keselamaten si sempurna i bas kerehen Tuhan si pedua kaliken. Tuhan si masu-masu kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ning kami man baNdu Tuhan, i bas lias ateNdu, si enggo ipetangkasNdu man kami. Lias ate si tuhu-tuhu mbabai kami nggeluh i bas kegeluhen si adil, bujur, dingen ersembah man Tuhan. Bapa, suanken kataNdu e man kami kerina. I bas Yesus kami ertoto. Amin. Mari, ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ngendesken persembahen enda, rende kita Kitab Ende-endenta nomor 309. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci idalanken. Emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man gelema, gelah tangkas kata ras perbahanen, ban min kami tetap bas kebujuren. Surgandu kap perayaken. Temani kami, o o Tuhan. Bengket ku doni si dem kegeluhen, sampatindu kami lako naluken dosa si man si rananken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Mari ras kita ertoto. Persembahen pengataken bujur kami, iendesken kami, o Dibata. Ipermuliaken Kam arah persembahen kami, dingen tetap Kam si masu-masu kami i bas kerina dampar geluh kami, pendahin kami, kesehaten kami, terlebih-lebih geluh kiniteken kami. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kegeluhen bangsa kami. Ngataken bujur kami i bas upaya pemerintah kami guna menangani pandemi COVID-19 enda. Ngataken bujur kami i bas progres penemuan vaksin i bas tengah-tengah bangsa kami enda. I ja i bas paksa enda proses uji klinis, janah tuhu-tuhu idah kami terang maka vaksin enda akan mengatasi persoalen i bas tengah-tengah bangsa kami bage pe doni enda. E maka tetap Kam si erdahin, Tuhan, man pemerintah kami, bage pe kerina elemen si terlibat i bas penemuan vaksin enda. Kam si njujurisa, Tuhan, kerina langkah-langkah si itetapken pe, Kam si njujurisa, seh makana kai si enggo isuraken, irencanaken pemerintah kami i bas awal 2021 enda, vaksin enda enggo banci iproduksi ras ipakeken ku kerina masyarakat. Tuhan, mekuah min atendu, Kam si njujuri harapen-harapen kami enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi turang senina kami si lit i bas daerah Tanah Karo, sekitar Deleng Sinabung. I ja deleng enda tetap erupsi, menyemburkan abu vulkanik si mengganggu kesehatan, mengganggu pendahin perpulungenndu kerina selaku perjuma ras si debanna. Tuhan, enda pe mata rantai si akan mempengaruhi kerina aspek ekonomi i bas masyarakat Karo. Tuhan, mindo kami man bandu, makana Kam si mpengadi erupsi Deleng Sinabung enda. Ras pe Tuhan, cidahken kuasandu, maka Kam tetap ngasuhi anak-anakndu, aminna pe nggeluh i tengah-tengah bencana. Tuhan, mekuah min atendu kami kerina, i tengah-tengah perbeben-perbeben kegeluhen kami si kompleks i bas paksa enda. Kamlah tetap si erdahin, si mpegegehi kiniteken pengharapen kami nandangi Tuhan. E maka man bandu saja kami ernalem. Tek kami, Tuhan, i bas kerina ujian enda, Kam bereken kemenangen man kami, sebab kami enggo ipilihndu jadi anak-anak pemenang. Tuhan, dengkehkenndu pertoton kami. Ipeseh kami i bas gelar Yesus si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerinana.